Aswk din kolok naising tongmani tini vote ma riwi bahai ma tongkha sir kisa sai phunukdi. Tini sobse ang khatungjakmani hinkhe je santipurno tini vote je cholimani chini police torof theke ba ang kaham khe hambai yapharo joto oroni elakani borokno je santipurno bai tini kaham khe vote choli tongo ebong ang asa khlaio je 12 tarikh bo kaham kheno vote cholinai. Bo constituency o vote ma rikha sir tini? 25 Notun Bazar. Eko bwskang election o sabo phainai hinwi chong. Amo to vote ni bisingtwi sai mansinai, amo to chwng to aswk experience kwrwi amoni beparo. Nini mote o target bo je borok je phaimani je tabuk koyekta jonosabha nukya diba, je jonosabha borok je phaimani mote o sabo phaithotok? Jonosabha rogo no aswk phaidi, amono aswk mane mobile rogo nukmani ta. Mobile rogo to Motha rokno no bisi agogwi tongma nugo. Tini nwng vote rina phaimani kunu kebengmung rok de nuk? Kebengmung rok le kunu kwrwi kho tabuk suk jora le. Koitani simi chengmani tini olo? Time hwnkhe 7ta ni simi. 7ta ni simi koita jora? Sari ni koita jora? 4:30 jora. 4ta jora na.